Passio Domini nostri Iesu Christi secundum Marcum. Erat Pascha et azimam postdidum, et quaerebant summi sacerdotes et scribae, quomodo Iesum dolo tenerent et occiderent. Dicebant enim: Non in diem festa, ne forte tumultus fieret populi. Et cum esset Bethania in domo Simonis leprosi et recumberet, venit mulier habens alabastrum unguenti nardi puri pretiosi, fracto alabastro effudit super caput eius. Eis Iesus: Omne scandalizabis, quia scriptum est: Percussi am pastores, et dispergentur pueri. Sed postea quam resurrexero, praecedam vos in Galilaeam. Petrus autem ait eis: Etsi omnes scandalizati fuerint, sed non ego? Prursum summus sacerdos interrogabat eum, et dicit ei: Tu es Christus, Filius benedicti? Iesus autem dixit: Ego sum. Et videtis Filium hominis adesque sedentem dextris, et venientem cum nubibus caeli. Summus autem sacerdos scindens vestimenta sua ait: Quid ad hoc necessarii sunt nobis testes? Audistis blasphemiam, quid vobis videtur? Qui omnes condemnaverunt eum esse reum mortis. Et facta hora 6, tenebrae factae sunt per totam terram usque in horam 9. Et hora 9 exclamavit Iesus voce magna: Eloi, Eloi, lema sabachthani? Iesus autem emissa voce magna expiravit. Videns autem centurio, qui ex adverso stabat, quia sic clamans expirasset, ait: Vere, homo hic Filius Dei erat. Maria autem Magdalene et Maria Iosetis aspiciebant ubi positus esset. Verbum Domini. Laus.